Importante ta pa bisa ku e ta un idioma, un maneho di tur e kuater idiomanan ku Boneiru ta, bonerianonan ta dominá. Tambe ku e pueblo unánimamente a bisa ku nos ta un isla di kuater idioma. Tur semper nos ta lanta papia kuater idioma, nos ta orguyoso ku nos por papia kuater idioma i nos ke pa awor i pa futuro tur hende ku ta riba e Boneiru ta dominá e kuater idiomanan ei tambe. Lokual ku nos por kòrda, en todo kaso ami anto, ku ora ku nos a lanta na skol primario nos tabata haña for di den klas sinku i seis nos tabata haña spañó i ingles. Despues e kosnan a kambia, eseinan tabata na moda mas, konsekuentemente ku e dominio di e idiomanan tambe a bira ménos fuerte. A kuminsá pone espe dies dies dies, a kuminsá pone masha hopi atenshon riba hulandes i e otro idiomanan tei si, pero nan no ta fuerte manera e otro manera ku e tabata anteriormente. Tambe otro punto ku a sali dilanti den e e entrevistanan ku pueblo ta ta opiná ta ku ingles ta dominá serka hóbennan, pero skolnan no ta hasi nada ku e gana di e muchanan pa por dominá ingles. Nan tur ta papia ingles un ku otro, pero ta te ora yega e momento di haña ingles, nan ta anto na sierto nivel so, nan ta haña eksperensia di ingles. No pasobra ku bo papia ingles signifiká ku bo por les'é òf bo por skibié, pero bo por kuminsá for di tempran ku e muchanan kuné si. Pues tur e tur tur esei e e e konseho di e maneho ta pa Boneiru tin un maneho di idioma multilingual.